gdje li je samo nestala, gdje se ona skrila. Mama mi je pričala da je prije par godina ovdje redovito bila. Jeste li je vi vidjeli? Vi biste morali znati. Ona vam svake godine san i mir mora dati. Ove godine nema. Vidjeli je nismo. Čak smo je zvali da žurno dođe i poslali je pismo. A, ništa. Odgovora nijetko. Ovo je stvarno godina neka luda. Što te tražiš, djevojčice? Što te muči tako? Vidim da si zabrinuta i da nešto želiš jako. Nigdje ne mogu naći, ne znam da li je više ima. Htjela bi ja znati samo je li gdje stigla zima. U mom domu sve već spremno. Čizme, kapu, čak i sanke. Sve te priče o toj zimi čine mi se kao bajke. I meni je nešto čudno, još mi spavat nešto ne da. Moja glava sama pada, moj oko jedva gleda. A ne mogu na spavanje na toplini ovoj poći. Ja se nadam da će zima uskoro nam ipak doći. Pođi sa mnom, pa je traži. Hajde, idem, ležanje me samo draži. Možda o tome znade nešto ovaj cvijetak tu travi. Možda su mu prišapnule ptice, travke, bube mravne. Reci malo, poistini sada nama sve što znaš. Zašto sada ti si plašan, od koga ti se skrivaš? Jako dugo ja već čekam. Čučim sjedim ispod trave. Prijatelji moji mali već odavno digli glave. Nitko ne zna, ne govori, hoće li nam zima stići. Ja nam malen više ne znam, mogu li već glavu dići. To je čudno, nikad gore, pošašavila je klima, a ja čekam sam nervozan da večeras stigne zima. Tek je sjećan, tako toplo, priroda se cijela budi. Čula sam da netko reče da su za sve to krivi ljudi. Ima nade, ima nade. Ko se to čuje? Ko to zbori? Ko da potom sad žubori. Ima nade, ima spasa. Onda reci, progovori, vidiš da nas briga mori. Želite li hladnu zimu? Puno snijega i veselja. Vratite baš sve na staro, vidim da je žarka želja. Biću dobra, sve ću dati. Zapah ulje, ledna od 5-6 sati. Onda dobro pođi djeci, pa im sada ovo reci. Bitka stabla, neka sade. S potoka smeće vade, Manje vožnje u autu. zdravlje trčanje po putu. Djevojčice, ti poteci u svom kraju ovo svima reci. A mi hajdemo zimu tražiti, nadam se da će naše isprike uvažiti. Gustav Krklet. Lijep mraz. Crne čizme, bijeli strijeg, ko svih penje uz naš brijeg. Crveni pojas, sjeda brada, ko stiže pred vrata grada. Sitno škripi noćna staza, eto nama djeda mraza. Što li nosi vreću ima, dolazi li s darovima. Crne čizme, bijela staza, eto stazom djeda mraza. A djed mraz je svakom mio, svatkom kog je dobar bio.
Božiću maleni, dođi nam sad, čekate nestrpljivo i stari mladi. Božićna drca već smo okitili, prozore na kućama svjetlima ukrasili. Kolačiće božićne s mamom smo ispekli i čestitke božićne najdražima napisali. Srca smo svoja za tebe priredili, dođi nam, dođi, Božiću najmili. Povedi Djeda Mraza! Sto mu lula i 100 mu sobola, tako mi moje sede brade i svi znani sjevernih polova. Božić se bliži, moraš na put. Smiri se malo, ne budi tako ljut. Ne mogu više obući hlače, ne stanem više u svoje hlače. Od danas ozbiljno, zaboravi slatkiše, pice i kolače. Biće ih tako više za anđele male. Razmisli malo o prehrani svojoj, dosadilo je meni prekrati odijelo tvoje. O sobovi moji, teške mi muke slijede, ali odluku donosim bez dileme. Saunicama ipak poletjeti treba. Pošalji bako internetom poruku svijetu. Djed Božića hitno mora na dijetu. Božićna noć, mjesec zagorila zvijezde i tiho diše, u nadiću neba zemlja se niže. U Betlehemu štalici, Josip zanesen čuti, svaki Božji stvor čudo veliko sluti. Uz jasno Marija pjeva i njena svoga i Božjeg sina. Kravica i vojč jaslicama su prišli, anđeli s neba na štalicu su sišli. I kralj i pastir Bogu darove nosi, na zemlju ljubav i mir Božji rosi. Mary, did you know that your baby boy will one day walk on water? Mary, did you know that your baby boy will save our sons and daughters? Did
Mary, did you know that your baby boy is Lord of all creation? Mary, did you know that your baby boy will one day rule the nation? Did you know that your baby boy is heaven's perfect plan? The sleeping child you're holding is the great Liebe guter Weihnachtsmann, ich wünsche mir so sehr Bonbons, Schokolade und Marzipan und keine Hausaufgaben mehr. Jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in one-horse open sleigh. Jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open, dashing through the snow. One-horse open sleigh, o'er the field we go, laughing on the way. Bells on bobtails ring, making spirits bright. What fun it is to ride in a sleigh open night. Oh, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Stjepan Jakša, novogodišnji vlak, jedne noći iznenada u stanicu moga grada. Na neću ja neki znak, stigao je čudan vlak. Kad sam bolje pogledao, u čudu sam čita stao. Uzduž vlaka krupna slova, godina se vozi nova. E pa sretna bila svima velikima i malima. Nem vagyunk artisztik, mindent elpakol. Lehetünk dobva, mindig ilyen volt. Kódba, fagyban, táncol a pénakó. Ő jó, tudja, hogy minden gyerek jó. Nagy szív, puttony, jó kedves gyerek. Ő az, ki tudja, hogy nincs a rossz gyerek. A ősi hónapok, ház is jól lakott.
pokryte liszczenniku, znów na ruchu. Benito Olecki, Zindrywicza chór. I czas oni lato, wykonano z album ból. Kurwo, wojwo, tato na chwila pół. Wypił, studio, wyjdę nierekiu. Mocy, już pusto, już nie będzie. Wyrost, nie studio, wyjdzie rozdzielek. Pahuljice. Još iz višine smjera da beru crkvicu neku ili vitku jelu, pa žurno jurum k željnom cilju i podaramo svoju bjelinu. Neka će od njih vjetar smesti i naći će se dolje na cesti. A nestašna jedna, to je posebna priča, lista na vrhu tvoga nosića. Badnja večer. U našoj kući na badnju večer miriše slatki vanilin šećer, a zatim stignu borove grane i miris prospona sve strane. Na njima zvonce i kugle, sjajne šapuću divne božićne tajne. I kako se Isus na slami rodi, i kako zvijezda tri kralja vodi. A ispod bora nešto viri, šarene vrpce zlatni papiri. Darove krasne dobit će svatko, ja želim hrčka i nešto slatko. Crkvena zvona radosno bruje, svečana pjesma već se čuje. Sva su srca puna veselja, ljubav i sreće i lijepih želja. From my side, and I'm
Betlehemski pastiri. Uz kolijevku malenu moli zbor pastira, slatka rajska glazba nad kolijevkom svira. Pastiri su donijeli sve male dare, sva mala srdača i poboje stare, to je milo Isus, on ljubi sirote, jer su srca njihova tkana od dobrote. Badnja noć. Do Betlema grada svetog okrunjila zvijezde nebo, sjaji mjesec đut, tiha noć je, jasna svjetlost pokazuje put. Gdje u štalici Isus mali, uz Mariju spi na slamici. Pohitamo i mi s pjesmom u tu svetu noć. Badnja večer se nas zove, Isus će nam doći. Zapjevamo, pohitamo u tu svetu noć. Teško je biti metla, samo meteš i meteš, čak i na staru godinu. Jer ljudi hoće da sve bude čisto i uredno oko njih, pogotovo za novogodišnju noć. A, teško li je biti metla? Tko ste vi? Zar me ne prepoznaješ? To si ti, Metlenko? Pa tko bi bio drugi nego ja? Kakav ti je to šešir i ta leti kravata? Otkad metle nose šešire i leti kravate? Obično ih ne nose, ali kad idu na doček nove godine. Hoćeš reći da ti namjeravaš ići na doček nove godine? Pa naravno, zašto ne? Metlenko, zaboravljaš tko si i što si i kakve su ti dužnosti. Briga me danas za dužnosti. Jednom u godini je stara godina. Ali zaboravljaš da baš sad imamo najviše posla. Treba pomesti mrvice kruha, komadiće kolača. Metlo, ne mudraj. Nećeš valjda na doček nove godine s tim starim rupcem na glavi. Ma kakav doček? Što ti pada na pamet? A zar ne bi jednom u godini htjela biti lijepa? Pa, htjela bi. Hajde, požuri da se stigneš spremiti. Ali ja, u redu, idem. Pričekaj dok se malo uredim. Samo požuri. Oho, pa ti si prava ljepotica. Znači, možemo poći. Hajde brzo na posao. Prosuva se pepelava puno opušaka i treba očistiti pod. Kasno ste se javili, danas više ne radimo. Hajde bez diskusije metite. Ni govora. I mi želimo slaviti novu godinu. U redu, onda ću potražiti neke poslušnije metle, mi više ne trebate i možete potražiti posao na drugom mjestu. Joj, što ćemo sada? Uzet ću u službu druge metle. Bez brige, nećemo se nijedno odazvati. Sve će one noćas biti na dočeku nove godine u gradskoj čistoći. Sve metle iz grada? Ne samo i metle, nego i krpe, četke i usisavači. Čak i usisavači? Nego što? Juhu, bit će to najljepše slavlje na svijetu. A sad požurimo. Imamo još samo 3 sata do nove godine. Na široke ceste i stazice puste, jer već se bliži onaj čas kad nama dođe djedo nas. Zemlja Sretnog Snegovića. Postoji jedno mjesto visoko u ledenim planinama, sakriveno među bijelim lunastim oblacima, na samoj granici između snijega i neba. Tamo još čovjek nije stigao. To je zemlja Sretnih Snegovića. To su mjesto Snegovići odabrali za svoj dom. Pod ledenom strehom, u hladnim pećinama, žive ta neobična bića, koja čovjek nikada neće dovoljno upoznati. U njihovoj je zemlji isuviše hladno da bi ljudi mogli tamo živjeti, a opet ovdje kod nas Snegovići se kratko zadržavaju. Nije to tako bilo oduvijek. U ona stara vremena, sretna za Snegoviće, oni su mogli svugdje živjeti. Čitava je planeta bila dovoljno hladna, upravo koliko to njima odgovara. Zatim su se stvari počele mijenjati.
Sunce je svake godine postajalo sve jače. Stari mudri djed Snjegović odlučio im je potražiti novi dom. Sretna osoba sretna je gdje god da se nađe, rekao je. Za početak Snjegovići su se smjestili u pećini na vrhu planinskog blatca, koja je čekala upravo njih. Ponudila im je ledenu tamu, zaštićenu od olujnog vjetra. Ledeno sunce upiralo je u zubate zrake na planinu. Na njoj se snijeg nije otapao ni ljeti. Jesenja jutra koja slute na zimu Snjegovići najviše vole. Rumenih obrašića igraju se vani, valjaju, spuštaju se niz streme litice i upinju natrag na vrhove. Ovo što ću vam reći je važno. To nitko o Snjegovićima još ne zna. Oni su vam bića koja umiju letjeti. Zakače se za treperava krila povjetarca i spuštaju se i penju uz planinu. U novoj domovini bili su sretni. Nisu im smetali olujni vjetrovi, a kada bi netko bio zabrinut, djed Snjegović bi ga razvedrio. Znao je da ih samo vedrina može održati i nije dopustio da im zlokobne misli nasele glavu. Zabavljao je Snjegoviće pričama o davnim dobrim vremenima, kada su za njih ledena vremena prostranstva bila raj. I Snjegoviće radost nije napuštala. Za najhladnijih zimskih noći spuštali su se nošeni vjetrom i zaklonjenim snježnim pahuljicama. I danas nam zaviruju u prozore i čude se uličnim svjetiljkama. Oni mlađi i znatiželjni zadrže se do jutra i zaborave put. Jutrom ga ugledaju djeca, jer Snjegovće zapravo samo djeca mogu naslutiti. Odrasli, ako ih i primijete, misle da su oni samo snježne pahuljice. Dogodi se tako da dijete koje je zapamtilo lik u zraku zakotrlja grudu. Pa još jednu, pa još jednu. Poslaže ih na hrpu i kaže: gle Snjegović! Istina, ta hrpa posluži izgubljenom Snjegoviću da se zavuče u njezinu meku. Snježnu sredinu i tu dočeka noć. Njegovi se tada spuštaju s planine i pronalaze ga. Izvuku ga iz snijega, oslobode i svi se zajedno, sretni i radosni, vraćaju kući. A kada sutra dan sine sunce, na mjestu gdje je stajao Snjegović ostane samo mokra lokva. Ljudi govore: Snješko se utopio. Nitko ni ne sluti da se izgubljeni Snjegović sa svojom obitelji vratio u planine, u svoju domovinu, u zemlju sretnih Snjegovića. Novogodišnji vlak. Jedne noći iznenada u stanicu moga grada nareću neki znak stigao je čudan vlak. Kad sam bolje pogledao, u čudu sam čitati stao. Uzduž vlaka krupna slova godine se vozi nova. E pa sretna bila svim velikim malinima.
se blagdan radosti, Božić dolazi, hoda pokraj nas, dio je nas. Prepoznat ćeš ga ako ti oči budu otvorene, ako znaš čekati. Božić je trag u našim srcima. Pronađimo ga, budimo bolji no ikada. Dijelimo s drugima mir, prijateljstvo, ljubav, smijeh i vrijeme. Božić je moj i tvoj, naš i vaš. Budi u nama nadu, donosi novu radost, diljem svijeta zbližava ljude i šalje milosrđe. Božić nas uči da se okrenemo ljudima koji nas okružuju. Učinimo dane koje dolaze ispunjenima vedrinom. Obraduj nekoga, nasmiješi se, pokaži ljubav i dobrotu. Jer Božić je uvijek kada mislimo na svoju obitelj. Donesi radost i dobre želje onima koje ljubiš, roditeljima, braći i sestrama. Božić je svaki put kada nekome pomožeš, prijatelju, susjedu, strancu, usamljenima, potrebitima. Dogodi se svaki put kada nekome podariš osmijeh. Božić je svaki put kada nekome opraštamo, kada jedni druge gledamo očima srca, a naša srca pjevaju od sreće. Božić će te zagrijati radošću blagdana. Opazit ćeš to ako uspiješ biti zadovoljan malim stvarima. Vrijeme je radosnog iščekivanja, vjere i pouzdanja, ali i naših zalaganja u zajedništvo i ljubav prema bližnjima. Božić nas uči da svoje dane ne učinimo praznima. Dok Božić zrači miru i blagošću, mislimo na Isusa i ljubav koju stavlja od srca svih ljudi. Proslavite Božić sa svojim najmilijima, radujte se i učinite ga posebnim, a mi vam od srca šaljemo poruku. Sretan Božić svima!